Na peureulèe beuna hasé lam kubu. Peureulèe beuna seudeukah, beuna neukheun kuasa. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Meusak-sak kuburan. Na peureulèe beupeunoh lam kubu. Beuet Al-Quran jinoe. Teuk ayat dua beuet. Peungeuh lam kubu. Na ya neuteumeung keu malek mawöt lam kubu. Ya, kareuna hase amal. Meunyoe jeuet neutauhid. Meunyoe jeuet neutauhid. Na peureulèe ya. Hana, ka lheueh geupeugah ateueh akan trok dua droe malaikat. Nyang malaikat nyan ureueng ka lheueh nyan manusia biasa. Dan akan geujalani tugas. Nyan meunan tauhid. Nyan hak phon geupeugah. Nyan tugas. Dan akan geutanyong, "Man rabbuka? Wa man nabiyyuka?" Ban geutanyong, "Man rabbuka? Wa man nabiyyuka?" Hai. Hana neuteupeue, hana informasi bak malaikat laén. Warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman li Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Sadaqallahul azim. Sesudah ulôn tuan puja Allah beserta berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa pula kata-kata takziman wa takriman ulôn tuan persembahkan kepada Al-Fadil Al-Mukarram, Ketua Sirul Muhtadi, nyang pada uroe nyoe ka bersedia mengadakan acara pengajian Sirul Muhtadi di tempat yang sangat sederhana ini. Selanjutnya, kepada staf-staf beliau, juga kepada jamaah daripada kaum mi dan kaum bapak nyang ka hadir pada teumpat nyoe. Mudah-mudahan dengan berkatnya pengajian dan nisfu Syaban pada uroe nyang berbahagia nyoe, insya Allah geutanyoe beuteucatat eunteuk malam dalam buku malaikat. Mulai uroe nyoe uroe terakhir, meunyoe nyang bermazhab beuklam nisfu Syaban. Adapun na nyang peugah eunteuk malam, nyan han ék tapeutupat uroe nyoe peue beuklam peue eunteuk malam, kareuna uroe nyoe kon uroe Arafah. Ata nyang jeuet keu dawa meunyoe uroe Arafah, cukôp han sah haji ureueng, kareuna Al-Hajju Arafah. Nyan teungku berlaku kepada pendapat imam sehingga meurafak khilaf nyang na lam bumoe nyoe. Wa amma nyang laén, nyan han ék tapeutupat teungku. Meunyoe awai siuroe geupeugah ata ureueng Muhammadiyah, teulat siuroe nyan teungku ata ureueng NU, nyan dak bak puasa teungku. Jadi awai siuroe nyan ata ureueng Muhammadiyah, nyan saboh beutôi. Teulat siuroe nyan ata ureueng Al-Wasliyah, nyan pih beutôi teungku. Kareuna hana soe ék u langét, jak bleuet pajan geuteubiet buleuen. Nyang khilafiah kon bak 15. Nyang 15 bak sa, pajan sa Syakban, sa hana teupeujang, kiban cara 15 tapastikan. Selanjutnya, hadir geutanyoe uroe nyoe keunoe hana laén, kareuna teuingat teuh Allah geupeugah keupada Nabi Muhammad, "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Kareuna uroe nyang sideungoe, kalau kemah berikut. Ye, hana tinggai sama ureueng inong tu. Ya, teubiet pintoe jih ureueng inong tu. Hana meuteupeu piabi ureueng inong, hana meusidroe peuleueh jalan tu. Jadi buet ureueng inong ureueng agam, hantom meugeungieng bak ateueh kamoe. Ha, payah taingat ureueng inong cit. Na geutanyoe, karena neupeugah lé Allah kepada Rasulullah, "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Ho gata Muhammad, beugata teupeue, uroe singoh, Yaumil Mahsyar, uroe keuseuleueng, nyan leubeh indah, leubeh göt daripada uroe donya. Maka gara-gara geutanyoe meuharab meugapai supaya geutanyoe beugöt uroe keuseuleueng, maka uroe nyoe talangkah meungon salat untuk taikuti acara pengajian, walaupun keudeh hana jadeh akbar. Tapi sigohlom ulôn jeulaih mengenai dengan masalah nyang reuncana uroe nyoe, sigohlom nyoe rasa teusinggung jiwa ulôn tuan bunoe. Watèe kata-kata sambutan daripada ketua panitia. Seakan-akan lé ketua panitia tapeugöt acara uroe nyoe rasa keusai. Pakon roh uroe nyoe? Pi jeuet han baroe? Pakon han lusa? Pi jeuet roh uroe nyoe? Nyan han jeuet keusai. Pakon teungku han jeuet keusai? Karena peue nyang tapeubuet mandum nyoe mandum daripada taklok kudrah dan iradah Allah Subhanahu wa Taala. Karena ka geuteupeue lé Allah, teujadi khilafiyah bak malam nisfu Sya'ban. Na nyang beuklam, na nyang teuk malam. Maka geupeugöt pengajian geutanyoe sama teungoh uroe nyoe. Keu beuklam uroe, keu teuk malam pih geutanyoe insya Allah akan rôh. Gaya nyang nipaki, hana sakét, nyoe geupeugöt lé Allah. Bèk ragu nyoe. Karena ragu-ragu nyan mundur. Nyoe ragu-ragu mundur lagèe geuyue mundur Nabi Musa lé Nabi Khidir. Ka mulai nyoe teungoh na peugah nyoe, ka roh peugah jih. Padahai nyang rencana ka lheueh geucok acara pengajian uroe nyoe. Karena lôn tanggapi bunoe haba ketua panitia, mundur sang-sang. Han jeuet ragu. Han jeuet ragu. Karena pakon geupeugah, geutuléh, "Wa kana abuhuma shalihan," dan geusimpan kanzun lé Allah bak keujadian Nabi Khidir. Dalam surat Al-Kahfi ayat ke-82, padahai nyang rencana peugah uroe nyoe surat Wadduha, ka jidrop lagèe. Watèe jih geupeugah bak 82, keujadian di antara Nabi Khidir dan Nabi Musa nyang pernah meungeumbara, meurumpok peue nyang meurumpok geupeugöt ilèe, meurumpok mon hana ie, beuna ie. Peue nyang meurumpok teutap geupeubuet. Han ék geupike lé Nabi Musa bak trok bak rumoh brok nyang ka na rubah. Trok bak nyan peudong lé. Nyan keujadian trok Nabi Musa bak saboh rumoh, nyang rumoh nyan rumoh tuha. Dan ka singét ka rubah, hana jadèh jak teungku. Peudong lé nyan, peubeutôi rumoh nyan nyang padum uroe. Sehingga bak watèe nyan nyoe lagèe nyoe, hai Nabi Khidir, untuk tujuan geutanyoe tanak jak han trok-trok. Berhubung ka lheueh na saboh ADRT nyang geupeugöt lé Nabi Khidir. Han jeuet teumanyong, han jeuet protes dan han jeuet peugah. Meunyoe teujadi protes dan peugah bak jak nyoe, bateue peurjalanan geutanyoe. Nyang keujeuet gara-gara geuprotes nyan lé Nabi Khidir, lé Nabi Musa teuhadap Nabi Khidir bak peugöt rumoh nyang ka na rubah bunoe, nyang rumoh nyan rumoh sidroe wa kana abuhuma shalihan, neukalon keu demo rumoh nyan. Dalam surat Kahfi ayat ke-82, lé Nabi Khidir geupeugöt rumoh nyan. Rupanya punya rahasia. Jadi, diyueb rumoh nyan na geukeubah lé sidroe ureuëng saleh dua saboh naseuhat, yaitu dua boh naseuhat. Makna kanzun lahuma, na nyang boh makna geuroe méuh, na nyang boh makna sinan, yaitu méuh, nyang makna jih naseuhat. Meutuléh bak papeuen. Pat meutuléh sinan, "Ajibtu liman yu'minuna bil qada'i wal qadar." Hireuen that lôn, nyoe geutuléh lé sidroe ureuëng nyang saleh, nyang gobnyan geuwoe bak Allah dan geukeubah dua droe aneuëk, dan aneuëk nyan musti beujiteumeung ata nyan, nyang ata nyan diyueb rumoh, meunyoe reuloh rumoh gadôh teumpat beukas, kareuna wasiat nyang geutuléh, singoh bila gata hai ghulam nyoe akan rayeuk dan akan balek, tulông kakueh dan kacok peuninggalan nyang lôn titipkan keupada dua gata. Pat geujok geukeubah lé sidroe ureuëng saleh keupada dua droe aneuëk agam geuh. Hanya dua boh kata-kata, "Ajibtu liman yu'minuna bil mauti kaifa yafrahun." Nyang keudua geutuléh lom, "Ajibtu liman yu'minuna bil qada'i wal qadar kaifa yasta'jilun." Hireuen that lôn. Nyoe ureuëng awai geukeubah keu aneuëk, kon lampôh kupi dan kon seukeudar yaitu lampôh lada ataupun lampôh pineung nyoe droeneuh nyang na di daerah nyoe. Peue cit geukeubah? "Ajibtu," geukeubah keu aneuëk, "liman yu'minuna bil mauti kaifa yafrahun." Ho aneuëk lôn mandua gata, hireuen that lôn bila hamba Allah nyoe nyang yakin keu maté, pakon udeb lam donya nyoe teurasa seunang? Nyoe nyang geukeubah lôn. Nyan bék tapeupanyang bahas uroe nyoe. Nyang keudua, "Ajibtu liman yu'minuna bil qada'i wal qadar." Hireuen that lôn teuhadab ureuëng meuiman nyang jimeuiman keupada qada dan qadar. Pakon ah, pakon lalu halah? Pih jeuet roh uroe nyoe. Pakon han uroe jih jadi, uroe jih geupeubuet jadi lagi? Meudeh keu rab puasa, ataupun meudeh keu lam mulod, meusigoe tapajoh bu mulod, pakon nisfu Sya'ban? Cit meunoe ka geupeubuet lé Allah. Na hikmah peuneugot Allah keupada geutanyoe. Peue supaya teucatat, pat gampông, tatiek gampông, tajak keunoe Gunong Salak, di ateueh gunong Allah, untuk uroe nyoe tajak peugét peungajian, tajak zikir, zikrullah, meunjadi saksi bagi malaikat nyang na Gunong Salak, akan geupeugah bak malaikat nyang trôn teuk malam, "Ho droe nyang trôn teuk malam, nyan ureuëng nyan ka lheueh geujak sajan kamoe uroe nyoe." Geusaksi lé malaikat nyang na Gunong Salak. Abéh Ghazali nyang mé ureuëng, hai malaikat, kareuna malam nisfu Sya'ban itu, geujak tok-tok rumoh Rasulullah jameun lé Jibril, "Muhammad, Muhammad, uroe nyoe, malam nyoe, malam peungampunan daripada Allah. Uroe nyoe, malam nyoe, malam mendapat rahmat daripada Allah. Insya Allah." Deungon langkah nyang ka na ayôn bunoe, deungon neuduek nyang ka padub watée neupreh jinoe, untuk neudeungoe beureukat naseuhat dan neumeuzikir, Allah akan geucurahkan rahmat nyang meulimpah-limpah keupada geutanyoe nyang hadir pada teumpat nyang beubahgia nyoe. Mudah-mudahan beugeubri lé Allah keupada ureuëng nyang tatinggai di gampông ataupun ureuëng nyang absen pada uroe nyoe. Bék teuntée mantong, ureuëng nyang na reuncana jak, kareuna na tugaih nyang laén, juga beugeucurahkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kareuna nisfu Sya'ban, Jibril peureunah geujak bak Rasulullah, geujak peugoe Rasulullah teungoh éh deungon Aisyah, "Muhammad, nyoe watée nyoe watée peungampunan daripada Allah. Nyoe watée nyoe nisfu Sya'ban, watée nyoe watée rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala." Deuh takalon, Na nyang ka tuha-tuha mak, dum umu geubri lé Allah lé geutanyoe, tapi han meurumpok tapeurgunakan bak teumpat ibadah. Tanda umu nyoe kon seulaku rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Dum teunaga, geubri teunaga lé Allah keu geutanyoe, tapi payah bak tapeurgunakan keupada teumpat nyang geuridha oleh Allah Subhanahu wa Taala, berarti itu salah satu tanda kita tidak mendapat rahmat daripada teunaga nyang geubri oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dum harta nyang teulah geupeusinggah oleh Allah Subhanahu wa Taala keupada geutanyoe, tapi leubeh payah bak tapeurgunakan untuk keupada jalan Allah. Mudah-mudahan harta, teunaga dan umu geubri lé Allah menjadi rahmat bagi geutanyoe indallah. Amin ya rabbal alamin. Hana na amin lom. Malaikat sajan teudum nyoe. Na neuteupeue nyoe malaikat sajan teudum uroe nyoe. Kareuna ka lheueh lôn peugah barangkapat, nyang ka lheueh peugah lom mata meupeugah di baki abi. Bah keudeh. Hana lôn peugah lom ureueng nyoe. Pih jeuet lôn peugah malaikat sajan teuh. Ahli sufah nyang beuet di dalam Masjid Nabawi, na pernah jak Masjid Rasul ka? Hana, mudah-mudahan deungon beureukat ureueng nyoe nyang beuet beugeumé droeneuh lé Allah, beumeurumpok nyang saweue kubu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kareuna buleuen nyoe yaitu buleuen Nabi. Rajab nyan buleuen Allah, buleuen makrifah, maghfirah. Sya'ban syahri, buleuen Nabi, nyan buleuen nyoe buleuen lam seulaweuet. Na ka bunoe, beugeumé droe lé Allah nyang gohlom jak dan ka lheueh jak beugeumé lom, bujak meurumpok ziarah kubur Rasulullah. Nyang peureulèe na peugah na balèe dinan. Peue ata balèe dulu? Balèe teumpat beuet. Nyang ureueng agam nyang ka lheueh jak. Meunyoe gohlom na ngieng neujak sigoe teuk na ngieng. Sinan na Babun Nisa, na Babul Jibril. Nyoe kubu nyang teuh dan ngieng sinoe keudeh teuh. Na Babul Baqi. Keunan ureueng ka lheueh jak na. Peue ata sinan? Geukalon lé Jibril bak watèe suboh uroe Sabtu nyan. Ureueng teungoh tadarus, ureueng teungoh beuet, ureueng teungoh meuzikir, teumasok ureueng nyang na di Gunong Salak uroe nyoe. Geukalon lé malaikat. Geukalon hana Rasulullah lam kawan nyan. Langsong geujak teungoh geuéh. Lheueh seumayang suboh geuistirahat deungon Aisyah, neutok-tok pintoe lé Jibril. Hana meusoe lôn jih jak tok-tok pintoe Rasulullah seulaén daripada Jibril. Neupike lé Rasulullah, hana mungken jak tok-tok lé soe laén. Nyoe sangat peunteng dan sangat geunteng. Ban neubuka lé Rasulullah, teuhah pintoe, "Assalamualaika ya Rasulullah." Rab meurumpok seuôt saleuem teungku. Soe bri saleuem? Jibril. Neutanyong laju, "Muhammad, peue na gata teupeue?" "Hai pajan lôn teupeue gohlom neupeugah, ci teubiet u luwa rumoh gata, ci kalon siat u arah langét, meusak-sak malaikat teungoh geumeudoa." Keu soe geumeudoa? Umat gata teungoh beuet lam meuseujid. Nyoe doa khusus keu ureueng beuet. Nyang meudoa malaikat, turôn malaikat rahmat nyang geupeugah, teumasok pada malam pada Lailatul Nisfu Sya'ban. Turôn rahmat. Makna turôn rahmat, geupeutreun malaikat rahmat untuk geuawasi dan geumeudoa keupada geutanyoe. Bèk neupike lagèe geupeutreun rahmat, geukeutiek boh kupi, saboh umpang dalam rumoh nyoe. Bèk meunan surah. Bèk neupike geupeutreun rahmat, geupunoh watèe tajak hana pèng lam kéh. Geupunoh kéh watèe tawoe. Nyan pikiran bangai dulu. Nyang peunteng rahmat pada nyoe, peue nyang ka geubri lé Allah. Nyoe mata nyang ka geubri lé Allah meunjadi rahmat bagi geutanyoe. Bèk jeuet keu azeub. Nyoe jaroe nyang ka geubri lé Allah beumeunjadi rahmat bagi geutanyoe. Bék jeuet keu azeub uroe akhirat. Ulée nyang ka geubi, gatéh nyang ka geubi, ho tamé uroe nyoe. Teunyata tapakèk gatéh geutanyoe untuk tamé Gunong Salak, taikot pengajian, taresmi pondok pesantren nyang daerah nyoe haus daripada ileumèe. Ureueng dum di Bulan Lampôh Kupi hana jiteupeue guna seumayang Jumat uroe Jumat. Hana jiteupeue nyang peugah Jumat nyoe barô rencana peugah. Dan hana bangunan, peue salah ureueng sagoe nyoe? Nyoe nyang peureulèe taingat, talisa lam maksud. Watèe geupeugah, oh, ban geuteubiet Rasulullah, watèe geukalon malaikat rahmat nyang teungoh geumeudoa supaya beugeupeuamphon desya ureueng teungoh beuet, supaya beugeubri keuseuhatan lé Allah keupada ureueng nyang tem beuet, supaya beugeubri peue nyang gohlom na ataupun beugeupeubeureukat teuhadab hareuta nyang ureueng nyang beuet nyan. Nyoe nyang tainginkan daripada Allah, kon hareuta nyang beuleu. Peue cit beureukat beuna hareuta bak urat nyoe. Bèk gohlom tawoe bak Allah teungku, ka jibeureukat di karu bak hareuta. Na keujadian teungku, gohlom seumiyueb ka karu. Adapun na hareuta, gohlom trok uroe ka habéh hareuta nyan teungku, gohlom trok thon ka habéh bloe. Pakon? Kareuna hana beureukat geubri lé Allah. Kareuna hareuta nyang geubri lé Allah keupada geutanyoe hana geuseurtai deungon barakah. Nyang keujeuet tajak beuet, keupeue tajak beuet? Ngon beureukat hareuta. Keupeue tajak beuet? Ngon beureukat umu. Keupeue tajak beuet? Ngon beureukat tuboh, ngon jitem ubudiyah keupada Allah Subhanahu wa Taala. Ibadat nyoe keupeue dan bukan tasaroh teunaga, peumikiran, hareuta keupada jalan Allah, itu dinamakan dengan ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kami na dukon pakon trok keunoe nyoe. Kareuna pakon? Kareuna seuruan malaikat rahmat. Na rasa hék neuh? Alhamdulillah, akan geupeursaksikan oleh malaikat uroe nyoe peurkataan droen hana hék. Mudah-mudahan singoh keuh akan meunampak hak singoh di Yaumil Mahsyar. Pakon beuna ulôn tuan peugah? Supaya geutanyoe bék jeuet keu ureuëng nyang teulah, meulah-lah udeb dalam donya nyoe. Jangankan geutanyoe teungku nyang niet tapeubuet ibadat, ureuëng nyang le peubuet ibadat juga punya teulah. Teulah teungku. Geulisah. Geulisah keu ibadat. Pat keujadian nyoe? Lagée keujadian sidroe sahabat. Sidroe sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang gobnyan sidroe ureuëng nyang gasien, nyang jiôh daripada Masjidin Nabawi, tapi selalu berada berjamaah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiban teungku, sidroe sahabat Rasulullah nyang keuadaan gobnyan ureuëng ka tuha, juga nyang gasien dan jiôh rumoh gobnyan deungon Masjid Nabawi. Na peureulée neuteupeue apa keujadian nyang teujadi teuhadab sahabat tersebut? Peureulée, peureulée neudeungoe. Hana payah peugah lôn. Watée neudeungoe. Ho geutanyoe ureuëng agam, sidroe sahabat ka tuha. Gasien. Óh lheueh nyan teuma jiôh deungon Masjid Nabawi. Nyang gobnyan jareueng absen bak salat jamaah suboh beuseurta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga uroe geuphon óh watée neusaleuem lé Rasulullah, lheueh neuistighfar, neuseumayang, neuduek keue di ateueh jamaah, neukalon. Hana deuh sidroe ureuëng tuha nyan uroe geuphon. Nyang keujeuet teuhadab imum seumayang teungku. Óh watée lheueh geusaleuem teungku, kiban sunat duek beumenghadap deungon jamaah. Nyoe Abi kan? Nyang keu jih Abi sabe beuhadap berjamaah nyang geujak. Geuneukalon, soe nyang na uroe nyoe, soe nyang hana. Beuteucatat lam até. Hana laptop masa Rasulullah lom. Dan hana HP Android nyang jeuet simpan hana dulu. Meu-HP teupot hana. Uroe phon hana teungku meutuwah nyan. Uroe nyang keudua hana lom. Uroe nyang keulhèe hana lom. Sehingga geupeugah lé Rasulullah meutanyong bak teuma-teuma, "Ho gata para sahabat lôn, ho teungku jih sidroe teuk nyang tuha-tuha, nyang duek meuleupok-leupok, ho ka ureueng nyan?" Maka bak watèe nyan barô geupeugah lé sahabat, "Ya Rasulullah, qad mata." Ka geuwoe bak Allah, ya Rasulullah. Ka geuwoe bak Allah. Uroe nyoe uroe keulhèe gobnyan. Meunan habéh geupeugah informasi lé para sahabat nyang makmum uroe nyan, langsong Rasulullah memerintahkan kepada sahabat, "Meunyoe gobnyan ka geuwoe bak Allah, beungoh nyoe hana tajak u Baqi. Ho geutanyoe beungoh nyoe tajak takziah bak kubu taulan gata nyang ka woe bak Allah nyang uroe nyoe uroe keulhèe." Beudôh para sahabat beurangkat ngon Rasulullah, siap siaga deungon barisan. Óh ban trok keudeh rumoh, hanya meunan-meunan daerah-daerah terpencil. Langsong Rasulullah neubi saleuem, "Assalamualaikum." Dijaweueb lé Haji Wali nyang na tinggai beuseurta ureueng inong gobnyan. Saleuem Rasulullah. Lheueh neupeujamé Rasulullah, lheueh dumpeue hingga geutanyong lé Rasulullah. Óh watèe geutanyong lé Rasulullah, di antara keujadian sahabat nyang woe bak Allah, tapi ureueng inong gobnyan geuneuklik, neuklik, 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 hingga geutanyong lé Rasulullah, "Pakon ureueng droe neuklik mandum? Pakon ureueng droe na trép kamoe peue? Hana jeulaih kamoe jak uroe nyoe peue jeuet keu jih." "Kon nyan, ya Rasulullah. Sangat weueh até kamoe. Ureueng syik kamoe kheun aneuk. Linto barô kamoe kheun peurumoh. Meunurot zan até kamoe gobnyan ureueng jroh, ya Rasulullah. Hana absen geujak seumayang suboh meunurot geupeugah bak kamoe. Peue kheueh hana trok geujak bak Rasulullah ataupun kiban?" Seuhingga bak watèe geuwoe gobnyan bak Allah, ya Rasulullah, óh watèe kamoe peuratéb, "La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah," kon nyan nyang geujaweueb, "Lima ba'id, lima qarib, lima ba'din, lima radif." Lhèe boh haba sabe jiteubiet lam babah. Pakon roh lôn jok lam brôk? Pakon roh lôn jok sideungoe? Pakon toe that-that? Lheueh nyan kheueh Rasulullah langsong neuucapkan ucapan na padum-padum boh kata-kata. Nyang peurtama neuucap lé Rasulullah, "Wahai keuluwarga nyang sangat teucinta dan nyang sangat jroh nyoe, na tatukoe ureueng syik gata geukheun lima ba'id, na tatukoe lima radif, na tatukoe lima qarib, hana kamoe teupeue. Nyang kamoe pike gobnyan hana trok jak seumayang sajan droe, ya Rasulullah. Kon nyan, hai umat lôn. Tapi, keutahui lé gata, nyan tausiah Rasulullah keupada para sahabat. Ho gata para sahabat lôn, nyoe beugata teupeue keujadian nyang paleng indah nyang teujadi pada rumoh nyoe uroe nyoe? Pakon geukheun bak 'Ad? Kareuna ureuëng tuha nyoe 'oh watée geujak u meuseujid pada tieb-tieb suboh, sabe tieb-tieb suboh, kon na geumé sikrek ruti. Na, ya Rasulullah, sit nyan jatah kamoe sikrek sapo ruti pajoh. Nyan ruti nyang neuboh lam kantong plastik nyang geusak lam kéh, geujak u meuseujid kareuna peurjalanan nyang jiôh, gobnyan ureuëng tuha. Teunyata pada satu uroe bak siuroe, meurumpok ureuëng nyang sangat membutuhkan keupada ruti teuseubut. Sehingga geucok ruti nyan, geuwiet dua, geuduek geupajoh ngon ureuëng nyan, geujok sikhan keu ureuëng nyan, dan sikhan geupajoh keudroe. Dek noe teungku akai ureuëng gasien. Dek na teungku meunafakah teuma na nisfu harta. Tanyoe na teungku pernah tameunafakah nisfu harta? Gohlom teungku seulama udeb. Siteungoh harta beunda nyang na sajan teuh geubri nafakah keupada fakir miskin nyang meurumpok bak rayeuk. Ka saboh keujadian. Saboh teuk keujadian nyang sahabat lôn. Ho droeneuh seulaku ureuëng nyan, 'oh watée geujak padum pasang pakaian nyang geupakée. Gobnyan sabe-sabe geumeulazamah deungon dua pasang pakaian. Nyang peurtama ija putéh nyang geusôk di dalam, yaitu bajée kamis. Dan nyang keudua geupakée bajée jubah nyang warna jih agak abu-abu lagée warna lôn sôk uroe nyoe. Rupanya Abi hana salah piléh warna Sirul Muhtadi. Nyoe warna nyang geutanyoe pakée nyoe, warna nyang pernah geupakée lé para sahabat nyang beutôi gasien. Nyang keujeuet nyoe gasien Sirul Muhtadi, hana masalah. Cit bajée ureuëng gasien geutanyoe contoh nyang ka tacok tapaui. Tapi beuneuteupeu nyan paleng beureukat indallah. 'Oh watée trok bak samak teungoh jalan, meurumpok ureuëng nyang hana pakaian. Maka bak uroe nyan kheueh ureuëng hana pakaian, hingga cara ringkas sigoe ulôn tuan peugah, geusuet bajée nyang warna lagée nyoe geujok keu ureuëng gasien nyan. Pakon meunan? Kareuna biasa jih ureuëng Arab, 'oh watée jak u meuseujid na pakaian teungku, pakaian nyang meudrop-drop, nyang lagée jipakée lé Raja Salman, trok ngon inoe mantong warna jih abu-abu. Trok u meuseujid, cok bajée nyan lat bak labang, tinggai bajée putéh, kareuna sunat pakée bajée putéh. Nyoe meunan, Abi? Nyoe? Nyoe bék meunan, bék jih dah, kalau jangan, kalau nyoe sangat sedih-sedih. Beda sedih. Nyoe keujadian para sahabat. Meunyoe sedih, dua ureuëng cok bajée nyang gagah, nyoe gagah. Dah? Sibang keujadian, geujok bajée tuha nyan. Kareuna pakon? Kareuna tajak u meuseujid daerah Arab, daerah nyang tandus, kuto pakaian, maka geupakée bajée tuha di luwa nyan, di dalam bajée nyang gleh dan nyang barô. Nyan keujadian. Kuata geujok, geujok bajée brôk. Pakon han geujok bajée göt? Nyang keu nyan pakon roh lôn jok lam brôk? Pakon roh lôn jok lam brôk? Nyang keu nyan meuratoh dan meuninggai jih. Oh nyan saboh pih. Lima kali. Nyan éh nan jiôh payah mé beukal jak u meuseujid, lam pandangan gobnyan mantong toe pih. Hingga lôn geukheun, kareuna saboh langkah nyang tabôh langkah untuk tajak u teumpat peungajian dan teumpat ibadat akan teucatat indallah. Watée geukalon catatan nyan di mantong nyi, kareuna han sép beukai untuk tawoe bak Allah. Seandai jih geujok, seandai jih rumoh geuh nyan leubeh pieh óh lom, maka akan geutamah bilangan langkah nyang geualon geujak u meuseujid. Nyoe ureuëng nyoe gunong salah, tahu ada bukan Nabi, hana jiôh. Ada meunang ukeue lom, beujiôh lom. Beujiôh lom dah buat. Hai pakon nyoe tajak tamasya toe dulu. Mé aneuk, mé peurumoh, mé beukai lom. Han jeuet tinggai ATM. Pakon tajak ibadat? Ka jiôh, nyang nyoe jeuet takasa seumayang. Pakon jih han jeuet takasa seumayang seakan-akan toe? Kon nyan masalah. Kana dorongan teungku daripada syaitan dan nafsu. Nyoe kana malaikat lagèe sidroe nyang rôh. Maka seakan-akan jiôh tajak u Gunong Salak. Mudah-mudahan hana jiôh. Kon hana jiôh ni? Hana, nyan keunan. Sulet Abi uroe nyoe. Peugah jiôh gunong. Man sulet nyoe hana masalah. Sulet han geudosa lé Allah. Nyan keunan saksi pat. Keumbali lom. Maka watèe geutalkin, watèe geutalkin bunoe, sidroe sahabat bunoe lé keuluwarga, kon la ilaha illallah nyan hana payah kheun lé sika ureueng meuiman, tapi teubayang lam jiwa gobnyan, pakon niet tulisan langkah nyang lôn jak u meuseujid, pakon rôh siteungoh makanan nyang lôn meuseudeukah, pakon rôh bajèe tuha nyang lôn bri bak watèe na ureueng nyang meuhajat. Nyoe keuh nyoe nyang teuingat para sahabat, maka geupeudato lé Rasulullah keupada sahabat. Nyoe keuh watèe-watèe nyoe, watèe nyang mandum teubayang udép geutanyoe. Watèe toh, bak watèe sukreut. Uroe nyoe gagah keu mandum. Tapi watèe nyoe taneuwoe bak Allah, mata nyang meumandang, mandum teuingat peue nyang ka tapeubuet. Nyoe nyang beuingat nyoe. Nyoe teungku, óh watèe ureueng woe bak Allah, mata teuhah, seuleupot mata teuhah dan meumandang, nyoe watèe neupinta. Nyoe teungku. Teubiet lom, geulisah, geutanyoe taneuwoe bak Allah. Ingat teuh, lampôh kupi nyang paleng luwah, tapi han rôh tajak u haji, bahkan u umrah, han rôh tapakèk tajak saweue kubu Rasulullah. Han rôh tajak seunyum keu aneuk yatim nyang na di sampéng. Han rôh tabi keu fakir miskin. Hana rôh péng beubacut untuk masjid. Na'udzubillah. Hana rôh tabi keu dua maku geutanyoe. Nyang geutanyoe wajéb tataat dan birrul walidain terhadap dua maku. Nyang bila ureueng hana birrul walidain terhadap maku, nyan ureueng nyan teumasok ureueng nyang hana geuteurimong doa pada malam nisfu Sya'ban. Susah that meunyoe geutanyoe hana lé ureueng chik. Paleng indah meunyoe geutanyoe mantong na ureueng chik. Tatuho bi, tatupeue jok, tatuho mé geutanyoe meuseunang. Dan idong rasa bangga mantong ureueng chik. Dek noe rayeuk lôn, keuhôi nyak lôn. Tabloe nyak bakong 5000, nyak lôn. Di dayah, padahai ka lôn seupôt mandi. Tapi nyak, keuhôi nyak. Walée nyoe ka janggot ka putéh, nyak Nur. Geuyue bloe, ka bloe bakong 5000, bubak teungku Husen sama lana di gampông. Indah that tadeungoe kata-kata nyak geuhôi lé ureueng chik. Geupeunyak teuh. Meusoe-soe geuhôi nyak geuhôi. Keucuali daripada ureueng chik teuh. Nyan, pakon meunan ulôn tuah peugah, nyoe ban geutanyoe mantong na ureueng chik. Begitu geutanyoe na mantong na ureueng chik, beuteutap geutanyoe birrul walidain terhadap ureueng chik. Meunyoe ka geuwoe bak Allah hana lé. Siban cit laén, nyan kheueh peue nyang na hareuta geuhnyan, peue nyang na teunaga geukeubah lé geuhnyan, peue mantong nyang ka beureukan geupeubuet, tamanfaatkan keupada jalan nyang geubri lé Allah. Rasa bangga ureueng chik geutanyoe deungon geutanyoe na dan dalam peungajian dalam peulindungan Allah Subhanahu wa Taala. Peue nyang tapeubuet mandum nilai keu ureueng chik, antara aneuk ngon ureueng chik hana hijab. Bèk sampoe ureueng chik geutanyoe bahagian piléh guru jinoe. Peulheueh mi, na peureulèe mi trok lam kubu beujeuet keu ureueng nyang piléh guru. Bèk keubah aneuk. Beutôi bah? Beuneuh keubah aneuk nyang hana sapeue. Jadi, ada ikut di meunasah itu, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat." Roh asab ibu lam kubu piléh, katanya. Itu na aneuk malém, Na hareuta nyang geukeubah, meuset-set trok lam kubu. Hana payah jak meukhom-khom. Na jak bak peungajian aneuk. Mandum pahala nyan na hak beuiurusi geutanyoe. Mudah-mudahan geutanyoe nyoe bék roh ureuëng preh dahoh dalam kubu. Ka lam donya tapreh dahoh. Trok lam kubu mantong preh dahoh. Watée tatanyong bak ubé sampé, indak nyata seungab that nyoe, hana tajak sahoe. Saat nyoe ka lheueh jikirém lé aneuk lôn lam dayah. Peue ata, ka lheueh jibeuet mantong kitab nyang lôn bloe ka jitôb sat rot leupie. Geutanyoe nyang droe pane nyoe sibok that, na ureuëng meudoa ipat, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat." Nyan jak piléh uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe payah meupiké. Na teulat, gohlom teulat. Neuubah kheueh saldo nyang rayeuk supaya jeuet neucok uroe akhirat. Jinoe, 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 jinoe neupiké. Bék bak watée sukreut. Watée sukreut. Idong watée sukreut lé para sahabat teungoh geupiké pakon ni. Geutanyoe teungoh geupiké pakon hana roh tajok. Hana lé masa teungku. Óh watée geutanyoe ka tanyoe bak Allah Subhanahu wa Taala, keucuali nyang na modal teuk, yaitu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah seulaku nyan kalimat modal tamong syeuruga. Na tameuratéb, insya Allah, deungon beureukat tajak bak peungajian, deungon beureukat geutanyoe udeb dalam masa, dalam sajan ureuëng nyang na iéleumé peungeutahuan. Pernah tabeuet jameun Awaluddin Ma'rifatullah, geutanyoe akan husnul khatimah. Nyoe yakin ulôn tuan geutanyoe nyoe akan husnul khatimah. Meurumpok takheun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pada akhé taudeb, nyan modal tamong syeuruga. Bék neupiké trok lam syeuruga droe beuna bidadari lagée gob. Beuna moto, hanjeuet meu-Avanza lam syeuruga situ. Yo. La ilaha illallah untuk kunci tamong dalam syeuruga. Syeuruga nyan peue makna? Keubon. Bék neupiké syeuruga droeneuh bintang limong. Kon. Peue cit makna syeuruga? Keubon. Peureulée beuna bintang limong, hotel nyang mewah lam syeuruga, beuna moto nyang indah, beuna peue-peue laén nyang meugah. Nyoe sinoe, ad-dunya mazra'atul lil akhirah. Nyoe sinoe mubuet. Meunyoe neupula teungku bak teubée, akan neupot teubée. Meunyoe neupula di batang, akan gatai. Tiga teuk, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nyan, nyan untuk aneuk gunci tamong syeuruga. Karena man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Hana tawar-menawar bak dakhalal jannah. Pajan kheueh dakhalal jannah? Singoh akan geukalon di Yaumil Mahsyar. Teuseurah keupada peue nyang tapeubuet di donya nyoe. Ka ni, na peureulée singoh bék payah top padé beuna breueh ramus, sinoe peugöt. Syeuruga nyan keubon. Beuna bu biryani sinoe. Peue nyang hawa teutrok. Makna peue nyang hawa trok, jeuet tabloe, jeuet tabloe sinoe, bloe online. Trok ju. Tapi deungon modal ubudiah sunat. Wajéb tugaih dulu. Nyan buet wajéb tu tugaih. Dan éh phala wajéb. Untuk geutanyoe meumeugah-meugah, tameupoya-poya singoh lam syeuruga. Nyoe keuh nyoe, di antara laén beuna meuhadiri peungajian-peungajian lagée nyoe. Beudroh droe beujeuet keu ureuëng syiar iéleumé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan geutanyoe nyoe beudroh sikureueng-kureueng jih lagée sahabat nyang rasa wéh-wéh bak watée geuwoe bak Allah gara-gara han sép, bék gara-gara hana. Nyang hireuen singoh, pakon teuwoe bak Allah, rupanya hana amal. kon han sép amal. Nyoe teungku. Kiban? Rileks buet uroe nyoe. Na keusimpulan tanyoe, supaya geutanyoe bèk jeuet keu ureueng meudaho di dalam kubu, beuna takeubah ureueng transfer, ureueng kirém. Na peureulèe beuna asèe lam kubu. Peureulèe beuna seudeukah, beuna neukheun kuasa. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Meusak-sak kuburan. Na peureulèe beupeungeuh lam kubu. Beuet Al-Quran jinoe. Tot ayat ulah beuet. Peungeuh lam kubu. Na ya neuteumu keu malek mawöt lam kubu. Ya, kareuna han sép amal. Meunyoe jeuet neutauhid, meunyoe jeuet neutauhid, na peureulèe ya? Hana, ka lheueh geupeugah that, akan trok dua droe malaikat. Nyang malaikat nyan ureueng kalkil nyan manusia biasa dan akan geujalani tugas. Ini meunan tauhid. Nyan hak geupeugah, nyan tugas. Dan akan geutanyong, "Man rabbuka? Wa man nabiyyuka?" Ban geutanyong, "Man rabbuka? Wa man nabiyyuka?" Hai. Hana neuteupeue, hana informasi bak malaikat laén. Kamoe nyoe ureueng sirul muhtadi. Sabe meuratéb, sabe meuseulaweuet, kuat tasot. Nyoe ka lhèe uroe tanyong-tanyong nyan. Nyoe uroe yaumul jaza. Nyoe yaumul jaza. Lagèe geupeugah lam cerita, ureueng nyang meurumpok ngon Allah disujud. Watèe lam syeuruga, hai, kheun Allah, kon uroe sujud lé uroe nyoe. Uroe nyoe uroe jaza. Nyan bak cerita nyan nisfu Sya'ban. Beudôh kôm. Beudôh nikmat rasa apa yang ada di dalam syeuruga nyoe. Bèk rencana jak sujud, jak seumayang lam syeuruga nyoe. Geutham lé Allah. Kon han geubi, kon lé masa. Nyang keuneuk sujud, masa lam donya. Na meunoe peugah, ka lheueh tuwoe. Watèe peugah. Lam kuburan. Watèe geutanyong, "Man rabbuka? Wa man nabiyyuka?" Jeuet masalah tu. Hana, tugaih geutanyoe. Geutanyoe tugaih jaweueb, sa jaweueb. Nyan geutanyoe. Soe teungku? Soe geutanyoe nyan? Soe? Amai teuh. Nyan jarang that tapi ureueng droe nyoe. Amai nyang ka geutanyoe keu tuboh. Nyoe sipoh tuboh, sipoh jaroe. Jaroe geutanyoe. Nyoe sipoh ulèe. Nyoe sipoh aki. Nyoe sipoh pruet. Nyang geutanyoe teuh. Nyan, nyan. Kadang ureueng inong ureueng agam hana tanyoe, buya lupa hanjeuet malèe lôn. Nyoe mata geutanyoe, nyoe jaroe geutanyoe, nyoe gaki geutanyoe. Bila jaroe gaki jipeubuet keudroe, kon geutanyoe nyang peubuet, hana peubuet tu. Barô geuseksa lé Allah dan geulaknat lé Allah nyang peubuet geutanyoe, nyang geukheun qalbun salimun, nyang ata nyan nyang geukeubah lam rongga nyoe. Nyoe rongga nyoe na geukeubah geutanyoe. Nyoe maséng-maséng geutanyoe na lam tuboh teuh. Kon lam tuboh geutanyoe, lam tuboh teuh geukeubah nyang geurekap, nyang geuseksa geutanyoe. Nyang geubri rahmat singoh geutanyoe. Dan nyang akan geutanyong lam kuburan singoh geutanyoe. Mupat ata nyan, kata tauhid, beutôi na tauhid dua meunoe. Berarti nyang geuseksa lé Allah geutanyoe. Nyang geubri rahmat keu jaroe hana lé ka brok dipajoh lé ulat. Maka nyang geutanyong singoh man rabbuka bak geutanyoe, bak diri geutanyoe, yaitu qalbun salimun nyang geusimpan lé Allah dalam tuboh geutanyoe. Pat geusimpan, trok ngon inoe hat, hana jiteupat lé dokto. Nyan nyawöng pat geusimpan? Lam darah? Kon. Bukti jih nyoe kana meusén cuci darah. Berarti ka jak-jak nyawöng lam meusén. Nyan-nyan ka udeb meusén, hana udeb geutanyoe. Na teuingat nyan? Na teungku ureuëng nyang keunong ginjal kronis, musti cuci darah. Darah nyan jipeutamong lam meusén, lheueh ipeugléh daripada, peue kheun, daripada patakot racun, bèk that peugah nyan peue salah ngon dokto. Berarti ka ipeugléh, peue nyang ipeugléh. Nyan ipeutamong lom lam tuboh. Nyang jeulaih kon bak darah. Óh lheueh geupeugah jantong kon, igob dum ka jantong, igantoe ngon jantong plastik. Ka gantoe jantong nyoe, nan teupeue. Na peureulèe, nyan ka beutôi. Nyan jantong ka plastik. Oh, bak até ka, até ka jantong, até laén. Bak ginjal kon. Inoe dum ureuëng jak gantoe-gantoe ginjal. Berarti nyoe ureuëng cok jih ginjal si ai, trok bak sibée, berarti sibée ka dua boh nyoe. Kon. Nyan nyawöng nyan rahasia Allah. Jangankan keu geutanyoe, meudum keu Rasulullah hana geuinformasikan. Nyan mandum daripada rahasia Allah. Nyan keuh bak nyawöng nyan. Kheun lam saboh riwayat, geucok nyawöng nyan geupeuduek sampéng dan geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Óh lheueh geupeugah ka lheueh geupoh ureuëng nyan lé malaikat mawöt, meuancô teuboh, watée geupeugah hana ka meukilah hana meunan, nyang geupoh kon teuboh. Nyang geupoh yaitu geutanyoe. Nyan jeuet peusoalan lam kubu mandum hana peue yo dan ata nyan musti tahadapi. Nyang peureulée mantong beusiap meuhadapi peue na lam kubu, kareuna malaikat mawöt nyan lagée geutanyoe jih. Bahkan leubeh göt geutanyoe bila geutanyoe nyoe ureuëng meuiman dan taat keupada Allah. "Walaqad karramna bani Adam bil ilmi wal rahmah." Keuhai-keuhai geutanyoe. Gadoh padé inong nyoe hana nafsu. Tapi jaweueb malaikat, jeuet keu malaikat. Pernah kejadian sidroe sahabat nyoe nyang geupakée lé Rasulullah. Sabe sajan geuneuk puléh-puléh. Watée na masalah puléh cerita nyoe ban na nyan. Mungkin ada mat pun puléh pakai ureuëng Jawa itu kena ini. Duek lé pat ureuëng nyoe siban peugah khem nyoe. Rasulullah meunan cit na sidroe sahabat nyang lucu. Hingga ka meuninggai sahabat nyan han kuwoe lé. Geunak deungoe siban diskusi bunoe ngon malaikat mawöt. Neukhem Rasulullah dan teupeue, dan teupeue lé malaikat mawöt. Geumeurucu ureuëng malaikat mawöt. Dan Rasulullah ngon malaikat mawöt geumeurucu. Bèk nyan nyang tanyong, peue tanyong "Man rabbuka?" Dikeu 50 nyang ka bahas tanyong. Nafsiah ka geugeurab ka sidroe nyan. Deungoe lom lé malaikat mawöt. Nyan deungoe tanyong lam buku tu. Kan lé. Kenapa kamu pun nyoe? Dikeu 50 ka ibahas lagée ureuëng meurumpok, meusuboh habéh. Padahai, oh, nyan keuh geumé dari Al-Quran nyoe. Keuneuk tanyong soe imum di Al-Quran, ka ikheun. Tanyong? Geugalu-galu ulée malaikat gadôh. Ya, geukheun Sirul natijah dia. Natijah dia. Di mana natijah? Ureuëng Sirul Muqtadi, ya malaikat. Nyoe lagée, nyoe nama. Mamiah nama, apa Sirul Muqtadi? Ya, Tuhan. Kami, na yo dalam kubu, hana biasa, aman. Oh ya, tu. Cit ka geupeugah lé bak hadis masalah mé manyét, cit geuyue tajam lé kandong bu. Karena ka dikawot lé kubu. Maka geusunat segera kubur. Karena ka dihôi lé kubu. Ho gata, nyoe pat, nyoe lôn teumpat gata. Seudangkan gata ka tawoe bak Allah. Peue kureueng paih lôn ngon gata. Dikawot lé kubu ureuëng nyang gét amal. Lé ureuëng nyang droe amal, droe takheun kubu, datang ka teuhah ureuëng itu. Ka trok barang laén dong. Ya? Ka trok barang lah. Ka trok satu, trok. Pada trok, trok moto sampah satu. Ya arwah. Ya arwah roh. Roh, ya arwah. Kon permata. Tapi meunyoe ureuëng nyang na iéleumé, nyang na amal, nyang sabe jak bak pengajian, nyan seakan-akan permata nyang akan trok dalam kuburan nyan. Nyang keu Rasulullah, Tiep-tiep uroe Sabtu sabe jak ziarah u Baqi. Jak bri saleuem, jak kontrol para sahabat nyang na di Baqi. Geutanyoe han meureumpok ngon Rasulullah. Geutanyoe udeb jiôh ngon Rasulullah paki. Soe jak kontrol? Nyan keuh seulaweuet, nyan keuh seulaweuet sabe. Karena seulaweuet nyan akan menjadi syafaat di Yaumil Mahsyar. Dan seulaweuet nyoe akan menjadi syafaat mulai dalam kubu. Dan seulaweuet nyoe akan dilindong geutanyoe masa ka udeb lam dunia nyoe mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Na peureulée seulaweuet nyan beujeuet menjadi bahan syafaat? Na peureulée mi? Peureulée neubi keu mi kurang agam meunan geutanyoe, kurang agam meunan. Syarat nyang pertama, mudah-mudahan peue nyang tameuseulaweuet nyoe menjadi syafaat bagi umat Nabi punya tiga ketentuan. Meunyoe hana nyoe paki, meunyoe hana nyoe hana jeuet syafaat, cuma menjadi ubudiah biasa. Nyoe ingat dulu. Seulaweuet, beuet Al-Qur'an, nyan kalimat ubudiah, jeuet ibadat. Asai bèk neukheun lam até. Nyan pat nyang neukheun, icong, neujak u blang, neujak u blang, seulaweuet, neubeuet Al-Qur'an. Nyan ubudiah menjadi catatan yang terindah dalam buku tanyoe. Tapi jih hana jeuet keu syafaat. Meunyoe seulaweuet nyan, ingat laju, seulaweuet deungon baca Al-Qur'an nyan maddah ubudi, basa Arab maddah. Nyan kalimat untuk ubudiah kepada Allah. Nyan hana tawar-menawar. Ék jeuet keu syafaat. Gohlom teuntèe. Beuet Al-Qur'an. Ék jeuet keu cahya lam kubu. Gohlom teuntèe. Seandai jibeuet Al-Qur'an nyan tanpa wudu. Nyan, beuna wudu. Dan beuna tadabbur makna. Nyan, nyan jeuet beukayém neubeuet. Pat beukayém neubeuet bak Al-Qur'an, bak ayat-ayat nyang muphom makna. Nyan jeuet ureueng agam hana geujak geukheun Qul huwallahu ahad, tapi, ya? Ayat Qul huwallahu ahad, keunan nyan nyang muphom makna, indah, nyoe nyan alasan. Syarat seulaweuet nyan nyang neupeugah, neupeugah, ya. Ban neupeugah tu. Nyang peurtama, beuna wudu. Nyang na dalam seulaweuet. Beuna wudu. Nyang keudua, beukeue u kiblat. Nyang keujeuet u awak hadarah, watèe para habib meuseulaweuet teutap u kiblat. Nyang geuluwang keu kiblat. Nah, nyang keulhèe beuna tadabbur makna. Watèe neukheun, "Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad," ya Allah, neucurahkan rahmat dan neusejahtera gobnyan, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Wa ala alihi, dan di ateueh alnya Muhammad. Wa sahbihi, dan kepada sahabat, ajma'in, mamandum ureueng nyan, meuneubi gata nyan, ya Allah. Nyan keuh tadabbur makna. Na wudu, keue wara, tadabbur makna, nyan ka na syarat untuk menjadi seulaweuet geutanyoe nyan seulaku bahan syafaat. Pat syafaat nyan? Mulai pada watèe woe bak Allah, pada sukrat mawöt, dan dalam kubu, insya Allah teungoh di blang padang mahsyar. Peue na? Blang padang mahsyar ka indah dan ka mangat, siban keujadian blang padang mahsyar, dan peue akan mendapat blang padang mahsyar singoh pada keuseumpatan nyang laén. Insya Allah, meudoa geutanyoe beumantong sehat, beumantong geubri umu lé Allah, beumantong tameuduek-duek lagèe nyoe, akan tasambong lom keujadian bagaimana keadaan dan siapa dia blang padang singoh akan meurumpok Liwaul Hamdi, payong nyang paleng indah, dan akan mendapat, yaitu mon hayati nyang ka deungoe-deungoe, nyang geujaga lé para sahabat, insya Allah akan dibahas lé ureueng laén ataupun lé ulôn tuan pada keuseumpatan nyang laén. Nyoe mantong, mudah-mudahan nyoe peue nyang tapeugah uroe nyoe mendapat ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala dan mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala dan mendapat maunah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ridha, maunah dan taufik nyan han meudapat meunan-meunan mantong, karena nyan fasilitas nyang paleng indah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.